Kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Selamat hari Minggu, selamat beribadah. Tata ibadahta sadari on, tata ibadah Minggu, goran ni Mingguta, halimahon Trinitatis, topik Mingguta, Yesus mangidahi anjaha paluahkon na mago. Galanganta sadari on galangan kotak untuk pusat, ai ma pembangunan dua gereja di lingkungan GKPS se-Indonesia. Paima ibuka hita ibadahta, hita sambung sejenak. Amen. Riap hita jongjong. Dimulai hita ma ibadahta, mandoding hita humbani buku Haleluya, Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatuduh do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu hubah parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goran-Ni in. Age mabiar. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu pakon simambu-Mu do na mangapohi ahu. Mangidangi ahu i lobei ni munsuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sirnir do pangidanganku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami, tarima kasih ma isombahkon hanami Bamu halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na ipasirsir haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarimakasihkon hanami do haganup panobusonMu in, marhitei parsombaonnami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombaannami on, na gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhurMu, na gabe hataridahan ni hasaksionnami, na dob mananda Ham. Holong ma ateiMu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus si bannami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. ma hita jongjong, martonggo ma hita masopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toru ni uhur ro do hanami hu Bamu masopotkon dosanami, ai na mangaku do hanami. Buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami, halani ai patut do hanami hona uhum-Mu. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami pajongjongkon hasintongan pakon habonaran-Mu, janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Buei nando ipake hanami panorang mamingkirhon dirinami sandiri, marimbang mamingkirhon na hinarosuhkon ni uhur-Mu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tuhan, holong ma uhur-Mu bannami pardosa on. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobei-Mu, hirik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayuon-Mu, ase boi hanami mandalankon hata-Mu, janah bere Ham ma Tonduy-Mu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tuhan, holong ma uhur-Mu bannami pardosa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Age pe dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju, age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 324, ayat 1 pakon ayat 2. Naibata na tarsurat bani Amos 5 ayat 4 das hubani ayat 6. Amos 5 ayat 4 das hubani ayat 6. Dalan hu hagoluhan. Ai sonon do hata ni Jahowa bani ginompar ni Israel: Pindahi Ahu, ase manggoluh hanima, tapi ulang na pinindah Betel, anjaha ulang na laho hu Gilgal, barang mardipar hanima hu Betseba. Ai maningon huangkononkon do Gilgal, anjaha gabe na lang do Betel. Pindahi nasiam ma Jahowa, ase manggoluh nasiam, ase ulang idorah rumah ni si Josep marhasoman apuy, bois ipangan, anjaha sahalak pe lang adong na mangintopi i Betel. Amen. Martua do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. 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 Mandoding ma hita. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta i songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na tarida ampa na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhon ni Bapa in sanggah lape dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na tinubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhitehonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluaonta do sursur Ia hun nagori atas, na gabe daging marhite Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah lape haliaban, anjaha gabe jolma. na iparsilangkon mangkophop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron na parngit, janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon, mangihutkon surat in, naik hu surga, anjaha hundul sian uhur ni Naibata Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dousa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih banggal do totap hatahonon nami hu Bamu Bapa, na domma boi hanami puho ibagas na sehat. Ai haganupan halani kasih karunia-Mu do ai Bapa hubani hanami tinompam on Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Sebelum hanami manaikkon doa-doa siapaat nami Bapa, biarlah Tuhan manasap haganup dosa nami Tuhan Yesus, hubani Ham, hubani hasoman nami jolma. Asi ma Bamu Bapa, Ma doa-doa siapat nami hu Bamu, martonggo do hanami na mangidangi ibagas na sadari on, Tuhan. Mulai paragenda, pandoding, parambilan, singer, sonai homa parmusik, partingting, haganupan tene Tuhan, pakon guru minggu. Ham ma na mangurapi hanami haganup juak-juakmon Tuhan, ase haganup na laho sihol pelayanan nami boi haganup jemaat dapotkon kekuatan. Bapa, marondos do hanami Bapa, ai ma hubani pendeta nami na sihol padaskon ambilan hubani hanami kuria jemaat GKPS Harapan Indah on Tuhan. Biarlah firman yang akan Pak Pendeta taburkan hubani hanami manjadi gogoh hubannami Tuhan, na laho mandalani ari-ari nami ibagas na saminggu ke depan Tuhan. Jala berkati Ham pelayanan ni Bapa on Tuhan, sonai homa keluarga, ase sehat-sehat sidea, jiwa yang dimenangkan Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, martonggo ni ulta Tuhan, Pendeta Richard, Pendeta Raja, sonai Inang Bipo. Tuhan memberkati pelayanan ni sidea, memberkati keluarga ni sidea Bapa, ase sehat sidea pe Tuhan, marbuah ma ibagasan hanami kuria. Tarima kasih Bapa, marondos do hanami Tuhan, ai ma domma salose pesta ulang tahun nami GKPS Harapan Indah na pasiahkon. Jorai do haganupan Tuhan mardalan Tuhan. Jala age pe lang dapot na sininta ni uhur nami Tuhan, sura-sura ni kuriamu, tetapi porsaya do hanami Tuhan, Ham pasti mambere haganup hanja pe ai Tuhan Yesus, ase pake Ham hasoman nami na sakuria Tuhan, na sa-GKPS, na mangurupi hanami Tuhan untuk pembangunan ai ma gereja GKPS Harapan Indah. Tarima kasih ma Bamu Bapa, martonggo do hanami ai ma hubani PHMJ nami na opat Tuhan. Sonai homa ai ma majelis nami, pakon kuria nami GKPS Harapan Indah on, makorja ma Ham Bapa, turun ma Ham Tuhan hubani kuria nami GKPS Harapan Indah on Tuhan. Ase boi hanami sada ibagas kasih-Mu Tuhan Yesus. Boi hanami aha na gabe sura-sura nami Tuhan. Boi hanami mandapot ai Tuhan. Jala boi hanami membangun gereja GKPS Harapan Indah ibagas na dear untuk kemuliaan Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, martonggo do hanami hubani Bapa Sintua Manogi dan keluarga. Tuhan, bere Ham gogoh hubani keluarga on Tuhan. Ase margogoh sidea Bapa menghadapi aha pe na masa ibagas pargoluhan ni sidea. Ase tetap sidea marondos hu Bamu Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Marondos do hanami Tuhan, itonggohon hanami ai ma hubani naboritan inang orang tua ni inang CSY Jelita boru Purba, inang ai boru Panggabean, na gabe galek Tuhan i rumah sakit Koja, sonai homa Tuhan Bapa Sintua Peri Sinaga, na gabe galek Tuhan pardagingon ni Bapa on di rumah sakit Tiara Tuhan, tatap Ham ma sidea Tuhan, age pe tambar na domma ipangan sidea, manrohkon hamaluman ma ibani sidea Tuhan, manrohkon sukacita Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marondos do homa hanami ibagas pemulihan ni orang tua nami, ai ma orang tua ni inang Sintua Donna Tondang, inang boru Sinaga, pakon orang tua ni Bapa Sintua Ronaldo Sitopu, inang boru Purba Tuhan. Tuhan, bere Ham gogoh hubani orang tua nami on, ase ibagas pemulihan ni sidea Bapa, marhorja ma Ham, sehat ma orang tua nami on Tuhan, ase boi sidea mandalani goluh ari hatuaonna Tuhan, ibagas na sukacita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, martonggo do hanami hubani niombah ni kuriamu, humbani na etek das hubani na sikola SMA Tuhan. Tuhan, berkati Ham niombah nami on Tuhan, ibagas parsikolaan ni sidea, ibagas masa pertumbuhan ni sidea Tuhan, ase gabe anak-anak na takut akan Tuhan, Tuhan, anak-anak yang berhasil, anak-anak yang kuat di dalam iman Tuhan. Terima kasih ma Bamu Tuhan, sonai homa untuk niombah nami na kuliah Tuhan. Tuhan, berkati Ham totap sidea, jagai Ham niombah nami on Tuhan, ibagas masa pergaulan ni sidea Tuhan, ase menjadi niombah yang takut akan Tuhan, anak yang menjadi penurut bagi orang tua, tarlumobi homa hubani Ham Bapa. Martonggo do hanami Tuhan, ai ma hubani niombah nami na sihol mendapot pendamping hidup Tuhan. Bere Ham ma Tuhan pendamping hidup yang takut akan Tuhan, yang seiman hubani niombah nami on Tuhan, ase selalu bersukacita sidea Tuhan. Tuhan, martonggo do hanami Tuhan hubani jemaat nami yang merindukan niombah Bapa. Lang pala isebut hanami ijon Tuhan, tapi iboto Ham do ai Tuhan. Makorja ma Ham bani keluarga on Tuhan, ase aha na gabe kerinduan ni sidea Bapa, tepat pada waktunya Tuhan berikan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, martonggo do hanami humbani program-program ni Kuria GKPS Harapan Indah on Tuhan. Aha pe na jadi program-program nami haganup Tuhan, Kuria, seksi bapa, seksi inang, seksi na maposo, sonai homa sikola minggu, ase boi mardalan ibagas na torsa untuk kemuliaan Tuhan. Tuhan, martonggo do hanami terkhusus hubani niombah nami, Andre Munte pakon boru nami Jire. Tuhan, ibagas hahurangan ni niombah nami on Tuhan, nyatalah kuasa Tuhan ibagas sidea, ase sehat-sehat ma sidea Tuhan, ibagas na mandalani goluh-goluh sidea, sonai homa orang tua ni sidea Bapa, ase selalu bersukacita ibagas na mangurus niombah nami na dua on Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tonggohonon nami do homa ai ma orang tua nami na dao humbani hanami Tuhan. Ase bere Ham hubani orang tua nami on haganupan Tuhan, ija pe sidea marianan Tuhan. Ase marhorja ma Ham ibagas hatuaon ni sidea, bersukacita sidea, margogoh sidea mandalani hatuaonni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, martonggo do hanami hubani pemerintah nami Tuhan. Ase bere Ham ma hikmat dan bijaksana ibagas sidea, na laho memerintah negara nami on Tuhan, ase haganup hanami masyarakatni sejahtera Tuhan Yesus. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. On ma tonggo na ipadas hanami, marhite Anak Tuhan Jesus sipagoluh hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goranmu. Marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hatamu ibagas goluh nami. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Tonduymu na pansing ma marianan bannami, ase ipargogohi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaonmu, pakon pasautkon harosuh ni uhurmu i tanoh on, marhite pambalosion ampa pangabak na talup i lobeimu. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami ase lambin mangidah, mananda janah mambotoh na pitah Ham do harohan ni hagoluhan nami. Ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakmu, na dob bineremu pakon na sihol bereonmu ope bennami. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman ni na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasoman nami, songon mangkaholongimu bannami. Ase na madear ibaen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardomdom, lang marnapas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogohi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham, janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho malembangi dosa pakon siding ni sibolis, ase monang hanami mangimbang pangagou in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogoon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. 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 Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding hita bani buku Haleluya nomor 332, ayat 1 pakon ayat 3. Sonari masuk ma tingting ibagas na saminggu on. Panitia pengadaan gedung gereja GKPS Harapan Indah. Na parlobei ma ai pemasukan. Saldo awal bahat ni 208.435.506 rupiah. Boras tenger Jemaat GKPS Harapan Indah bahat ni 3.887.000. Na paduahon boras tenger undangan bahat ni 92.990.000 rupiah. Na mangihut, dayok na binatur bahat ni 4 juta rupiah. Na palimahon humbani inggo bahat ni 25.850.000 rupiah. Jumlah total bahat ni 335.162.506 rupiah. Untuk pengeluaran, boi idah hita i warta na domma ibagihon. Adong otik revisi ipadas hanami bagian peralatan, baru ijalo hanami komunikasi bahwasanya untuk charger kamera on lang ibebankon hu panitia, janah keluarga ai do na mananggung. Tarima kasih ihatahon hita hubani bapak ai. Jadi total pengeluaran pesta perayaan hari ulang tahun GKPS Harapan Indah, bahat ni 110.650.800 rupiah. Saldo akhir setelah pesta bahat ni 224.511.706 rupiah. Na mangihut pemasukan ibagas na saminggu on, na parlobei ma ai janji iman jemaat minggu ketiga, bahat ni 6 juta rupiah, ai ma humbani Bapa Sintua Ronaldo Sitopu, pelunasan janji iman, na paduahon humbani Bapa Sintua Irwin Sinaga bahat ni 1 juta rupiah. Na mangihut, ijalo hita do banggal ni uhur humbani Bapa Erwin Sinaga, keluarga ni Inang Evi boru Turnip, bahat ni 2 juta rupiah. Na mangihut banggal ni uhur humbani Inang Rosdelina Purba, keluarga humbani Inang Rohmasari boru Purba, bahat ni 500.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapa Edianus Damanik, bahat ni 200.000 rupiah. Total na masuk ibagas minggu on bahat ni 8.700.000 rupiah. Total saldo per tanggal 15 Juli 2022, bahat ni 233.211.706 rupiah. Bani sadari on ijalo hita do cicilan janji iman humbani Bapak Herdiwanto Saragih, bahat ni 1 juta rupiah. Ijalo hita do use banggal ni uhur humbani Inang Sintua Hotnauli boru Sinaga, bahat ni 100.000 rupiah. Na parpudi, ijalo hita do banggal ni uhur humbani NN, bahat ni 150.000 rupiah. Sonai ma na boi padas hanami, ipangindohon hanami use hubanta haganupan, halani idah hita kondisi ni keuanganta, sonai homa kebutuhan untuk pengadaan gedung gerejanta, anggo idah hita secara nominal, dao dope hurang ni, sementara waktu domma mendesak, sanah mangindo hanami, ase saling kerja sama hita, anggo boi namin, boi ma mulai icicil hita janji imanta. Sonai ma na boi ipadas hanami, anggo adong na marlobih hurang, i-share hanami do i grupta, boi homa idah hita i majalah dinding, anggo adong na hurang boi ikoreksi hita. Tarima kasih ma, Tuhan mamasu-masu. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Baik dari lantai dua. Selamat datang humbani jemaat na baru maribadah i Gereja GKPS Harapan Indah. Nah, berikutnya masuk ma hita hubani warta. Pertama, ai ma keuangan jemaat 17 Agustus, 17 Juli 2022. Saldo kas bulan sebelumnya bahat ni 176.753 rupiah. Subtotal penerimaan minggu bahat ni 12.749.000 rupiah. Total pengeluaran jemaat tambah pengadaan bahat ni 3.451.538 rupiah. Total pengeluaran resort tambah umum akhir bulan bahat ni 3.556.000 rupiah. Total penerimaan minggu bahat ni 5.741.462 rupiah. Total keuangan jemaat minggu berjalan bahat ni 5.918.215 rupiah. Sonai na berikutni ai ma na ijalo hita bani sadari on parduitan. Na pertama ai ma persembahan bulanan humbani keluarga Jaris Jenda Manik bahatni 100.000 rupiah. Na paduahon persembahan bulanan humbani keluarga calon sintua Romanson Purba untuk bulan Juni Juli bahatni 200.000 rupiah. Na patoluhon persembahan bulanan keluarga calon syamas Maruli Haloho untuk bulan Juli bahatni 100.000 rupiah. Selanjutnya galangan partonggoan pusat bahatni 100.000 rupiah, kuria bahatni 100.000 rupiah, sektor 152.000 rupiah, jumlah 352.000 rupiah. Selanjutnya galangan PA Inang pusat bahatni 24.000 rupiah, kuria 25.000 rupiah, inang 30.000 rupiah. Selanjutnya iterima do humbani keluarga Sarah, BNU Sarah Sijabat, kas sekolah minggu bahatni 50.000 rupiah, kas sektor 50.000 rupiah, jumlah 100.000 rupiah. Sonai ma pasal parduitan ni kuriata, sai ipasu-pasu Tuhan ma duit on mardalan songon niharosuhkon ni Tuhan. Sonari masuk ma hita hubani warta kegiatan jemaat GKPS Harapan Indah. Pelayanan konseling, diskusi firman Allah, dan yang ingin didoakan oleh pelayan full timer Jemaat Harapan Indah akan dilaksanakan hari Selasa, 19 Juli 2022, pukul 10 sampai 15 WIB, pelayan PW Lesnaria Boru Damanik. Selanjutnya, PA Inang Rabu 20 Juli 2022 jam 18 WIB di GKPS Harapan Indah. Selanjutnya, sermon majelis ketua seksi, calon sintua, calon syamas GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan hari Rabu 20 Juli 2022 jam 19 WIB, petugas full timer, tempat GKPS Harapan Indah, Manjabui, Ketua Pemuda Andreas Sinaga. Selanjutnya, pertonggoan rumah tangga dilaksanakan hari Jumat 22 Juli 2022 pukul 19.30 WIB, ambilan Syamas Juliani Boru Sumbayak, agenda Sintua Irwin Sinaga, doding Sintua Fridona Tondang, model C, tuan rumah keluarga Sijabat, inang calon syamas Asriani Silangit. Selanjutnya, ibadah doa pagi akan dilaksanakan Sabtu 23 Juli 2022 pukul 6 WIB di GKPS Harapan Indah. Yang melayani PW Lesnaria Damanik, liturgis Sintua Jarisden, tim doa Sintua Fridona Tondang, calon sintua Rosliati Parapat, tuan rumah calon syamas Priska Hutagalung. Selanjutnya, sidang jemaat GKPS Harapan Indah hari Minggu 24 Juli 2022, sehabis ibadah Minggu. Pembahasan pertama, tindak lanjut pengadaan gereja setelah pesta HUT GKPS Harapan Indah. Kedua, menindaklanjuti program kerja GKPS se-Distrik 7 tentang aktualisasi data atau garis miring jumlah jemaat dan update data setiap anggota jemaat dengan pengisian data sesuai dengan form yang disiapkan se-Distrik 7. Selanjutnya, daftar hadir anggota majelis garis miring ketua seksi yang hadir sermon hari Rabu 13 Juli 2022 sebanyak 21 orang, bisa kita baca di warta. Selanjutnya, bagi jemaat GKPS Harapan Indah yang rindu untuk memberikan persembahan BNU, dapat memberikan melalui transfer ke rekening Gereja Kristen Protestan Simalungun Harapan Indah BRI, 042401 000944568. Selanjutnya, bagi jemaat yang rindu untuk berpartisipasi dalam pengadaan gedung gereja yang baru, maka dapat mentransfer ke rekening pengadaan Gereja GKPS Harapan Indah Bank Mandiri 1560018720310. Jumlah na margereja sadari on 50 halak. Sonai ma tingting banta bani saminggu on, mari kita berdoa. Tuhan, diatei tupa ma ihatahon hanami hu lobei-Mu Bapa bani sogod ni ari on, halani tongon Tuhan, boi hanami riap pakon jemaat-Mu ijon, martumpu mamuji pakon na manangar hata-Mu Tuhan. Porsaya hanami Tuhan, hata-Mu na laho ipadas oleh pendeta kami. Biarlah Tuhan memberkati pendeta ini juga, dan Tuhan memberkati setiap hati yang mendengar, sehingga apa yang difirmankan kami boleh lakukan dan kami boleh menjadi jalan bagi hidup kami menuju kebaikan Tuhan. Begitu juga Tuhan, hanami domma mambasahon na masa ibani saminggu on Tuhan. Atap aha pe Tuhan na laho sihorjahon nami, marhiteihon na pabanggalhon gereja-Mu, na pabanggalhon horja-Mu, Ham ma na hadir ijin Tuhan na mamasu-masu haganupan, ase boi tupa mardalan songon harosuh-Mu, ronsi age pasal parduitan pe homa haganupan Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu, ase mamasu-masu ma Ham, ase boi ganupan totor mardalan ibani keuangan in ibagas na tupa homa Bapa. Tarima kasih Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami, bani sogod ni ari on ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Mandoding ma hita. Paima mandoding hita, ibere hami panorang bani panitia pengadaan gereja pakon PKMJ. Ya, dulu benar siap panitia pengadaan. Shalom. Terima kasih ma bani Tuhan, na boi hita beribadah bani sadari on. Ai ma ibagas na sehat, na parlobei hanami bani tim pengadaan gereja GKPS Harapan Indah. Mangkatahon terima kasih do parlobei hubani hita haganupan. Ai ma lalop marloja-loja hita na marranggihon horjanta i, ai ma na tanggal 10. Jadi haganup do hita berperan ijai. Halani ai, malas tumang do uhurta. Dan ketiga, dan kedua, bahwa itu acara itu sangat-sangat sukses. Semua mengatakan bahwa acara itu ngasih jempol dua. Jadi sangat bagus. Itulah menunjukkan kebersamaan kita. Halani ai, domma ibaen hita usaha. Sabulan dulu, 3 bulan kita, tapi lang dope dapot hita sura-sura ni uhurta. Halani bagi hita pe acara ai, ai ma na songon penggalangan dana, na laho mengadakan sura-suranta, ai ma membangun gereja GKPS Harapan Indah. Tapi haganupan ai, Tuhan masih lape boi malean bani haganupan rencananta ai, sura-sura ni uhurta ai. Tapi Tuhan pasti punya rencana yang indah bagi kita. Artina, anggo dapot hita pe ai, mungkin kita pun sombong ini. Tapi mungkin Tuhan berikan ini supaya kita bersatu. Ase botoh hita sondia susahni. Ase botoh hita sondia boritni. Sonai hita ase dapot hita sura-suranta i na laho memiliki gereja sendiri. Ibani ai, ini saya mohon sebagai dari ketua, kekurangan kita untuk pembayaran di minggu ini Ai ma untuk pelunasan 225 juta. Sekali lagi, 225 juta. Ditambah pajak biaya balik nama 66 juta. Jadi total sekitar 300 juta. Uang kita sekarang, dengar ya, uang kita sekarang hanya 230 juta. Benar? Berarti kita masih kurang 70 juta dalam minggu ini. Jadi, ase roh hita memikirkan ai. Itu bukan tanggung jawab PHMJ, bukan tanggung jawab panitia, bukan tanggung jawab jemaat. Semua kita bertanggung jawab di situ. Halani ai, mangelek do hanami hubani nasiam dari tim panitia. Songon na dokkon ni bendahara nangkin ai, anggo boi nian. Alana masih sedikit, separuh pun belum ada janji iman kita yang masuk. Dan sudah ada yang melunasi, tapi masih ada juga yang belum. Artini on do sada harapan nami. Anggo masuk ma bada 100, kita mungkin yang 300 itu cukup. Jadi kita juga coba kita renungkan dulu. Kita beribadah, anggo lang adong gerejanta, ija do hita melayani. Maaf, au itu sama lah. Kita tidak cukup hanya melayani. Artinya kehadiran tidak cukup dengan kehadiran, tidak cukup dengan melayani, tidak cukup dengan melayani, tidak cukup dengan, tapi maningon marsibere-bere do hita. Di mana kita mau melayani kalau gereja kita tidak ada? Ini sudah berapa tahun kita ngontrak ke sini? Sudah jelas. Harus kita memberi sedikit apa yang kita terima dari Tuhan. Garis besar, di mana kita akan beribadah kalau tidak ada gereja kita? Enggak cukup hanya tampil, tidak cukup hanya, tidak. Harus juga memberi supaya kita memiliki gedung kita masing-masing. Gedung GKPS Harapan Indah. Jadi bani ai, alani domma tongon malas uhurta, terlebih ma bani bagaimana niombahta na marloja-loja homa. Jadi tong do pala ibaen hita songon malas ni uhurta. Ai ma, ijon ma age marlajar hita marmalas ni uhur, marsibere-bere. Nah, jadi ase idilo hanami hu lobei atap adong na hadir ase hu lobei ma tene. Dilo ma, dilo. Dilo ma langsung sada-sada, sada. Ya, dear, idilo hanami goranni hubani niombah nami, anggo dong ijon ase maju ma hu lobei. Na parlobei ma ai Alfredo. Na paduahon Cila. Na patoluhon Kevin. Na paopatkon Andre Mayoka. Na palimahon Alan. Na paonomhon Eben. Na papituhon Feni. Na paualuhkon Caca. Na pasiahkon Jerry. Na pasampuluhkon Messi. Ate lang pe boi sonari ijalo sidea, anggo i atas pe sidea holi habis ibadah Minggu iserahkon hanami. Ipatugah hanami hon ase ibotoh hita jemaat bahwasana sibere do songon tanda malas ni uhurta hubani niombahta. Sonai ma na ipodas hanami, tarima kasih ma. Ya, terima kasih, ai songon malas ni uhurta do hubani niombahta. Oh, sebagai perwakilan, boleh ma bukan sebagai perwakilan. Sada ma. Siapa itu? Ya, terima kasih Bang Alfredo. Itu jangan dilihat nilainya, tapi itulah artinya terima kasih kami. Nah, untuk beli pulpen itu buku ya. Nah, bukan untuk ini. Jadi jangan dilihat nilai, untuk beli pulpen dan buku. Ya, jadi terima kasih Alfredo ya. Semangat terus. Tetap kita akan melanjutkan nanti roadshow. Bagaimana caranya kita nanti untuk mencari dana itu ya. Nah, jadi tidak ada capeknya untuk kemuliaan Tuhan ya. Nah, jadi sonari serahkan nami hubani PMJ. Salom banta haganupan. Jadi sabar tongkin. Anggo nangkin ai nina panitia mangkatahon acara tai, acara HUT ke-9, na homa pencarian dana ai sukses. Ya, jadi mungkin rup do hita mambotoh ai, ya. Jadi, bak do mangkatahon excellent, ya, gitu ya. Jadi, dong mangkatahon mani dua jempol. Nah, gitu, ya. Jadi, anggo halak Jepang mangkatahon Jepang, gitu ya. Ya, sebagai sukses, excellent. Anggo halak Amerika ya tahun, haru dan ya, angkat topi, gitu. Karena buktikan bahwa acara tai sukses. Jadi, hanami pe PMJ mewakili jemaat, mewakili majelis, mewakili jemaat mangkatahon tarima kasih banggal tumang do hubani nasiam panitia. Marloja-loja nasiam mangkobaskon acara tai, boi acara tai sukses. Bak do mangkatahon majelis han luar HI, luar biasa do nasiam. Otik dope nasiam, boi acara ai sukses luar daripada harapan gitu. Ya. Melebihi daripada harapan. Jadi, nami pe mangkatahon tarima kasih do hubani nasiam panitia. Baru na paduahon, nasiam haganupan na berperan ijai, nasiam kantoria, sonai hubani na mardrama, ulang pala etek uhur nasiam, halani hubani pemain musik dasa sibere tanda kasih. Halani memang kebetulan pemain musikta rata-rata sikola dope. Jadi hasil rapatta do ai. Jadi sibere ma hubai kantoria nangkin ai parmusik sebagai manohor ballpoint dasa ai. Ya, penghargaan dasa ai. Jadi anggo nasiam pemain kantoria, sonai anggo nasiam pemain drama, na lain homani, IT, ya, segala seksi, ya, andor Tuhan ma jalo nasiam pasu-pasu. Na lobih banggal, ya, hubani arapkon nasiam. Bere homa kesehatan malasmu. Ai ma mungkin na paduahon. Ya, na paduahon. Baru na patoluhon, songon nangkin ai titingkon ni bendahara panitia bahwa saldonta sonari bersekitar 233 juta lebih. Padahal hita butuh mingguon nangkin ai ketua marsekitar 300. Jadi hurang dope mar 7 juta nai hanya untuk kewajibanta pelunasan gedung gerejanta na dua i Aralia ai. Nah, jadi alani ai, mangindo ma hanami PMJ ase tongtong ma hita marsiurupan. Ya. Bagas on. Ase ganup torsa. Bagas parmingguanta. Ai ma, ya, jadi melalui hita ganupan na mungkin dong pasu-pasu ibagas samingguon, ya, bagi Tuhan na adong na mustahil. Ya, ai ma ase anggo mungkin dong pasu-pasunta ibagas na samingguon, mungkin hita kin ibagas acara partonggoan, dong di partonggoan nanti, ketua sektor nanti. Dong di partonggoan, jadi anggo dong pasu-pasunta ibagas na samingguon, bodo kin siuan ibani ari acara partonggoan, sipalas hubani panitia, ase boi kin tumbuk kewajibanta ai. Ya. Jadi ai ma na parlobei, janji iman. Ya, janji imanta na lape lunas, na porlu dope cicilan, rap uhur nami, anggo dong pasu-pasunta ibagas na saminggu na ro, sebelum hari Jumat ase boi sipadas, sitransfer hubani bendahara panitia pengadaan. Ai ma na parlobei. Na paduahon, program panitia, sonai homa ni majelis, sonai ma PMJ, silanjutkon do roadshow. Ya. Roadshow kemungkinan bulan awal Agustus. Halani minggu depan hita sidang majelis do. Jadi tanggal 31 persiapan, jadi kemungkinan roadshow selanjut untuk bulan awal Agustus. Nah, jadi roadshow pe lang be hanya internal GKPS. Ya, marapat hanami PMJ pakon panitia diperlebar hubani di luar GKPS. Jadi di awal kemungkinan roadshow tangkin luar GKPS, ai ma hu HKBP Pejuang. Jadi domma baen hanami ijai komunikasi, siap do sidea ijai, dan di Pejuang dohor do ai. Jadi hujai makin hita mungkin roadshow parlobei eksternal GKPS. Nah, jadi ai ma caranta untuk menutupi biaya-biaya kekuranganta untuk pembangunan gereja. Na patoluhon, hanami homani marapot PMJ pakon panitia, adong do piga-piga undanganta na iundang hari H tanggal 10 Juli lang ro, program nami PHMJ pakon panitia, iroi hanami do undanganta ai. Halani sidea lang ro kebetulan berhalangan bentrok acara tong acara gereja, atik pe acara na lain. Jadi rencana nami PHMJ pakon panitia ro ma hanami hujai. Baik hubani undanganta na lang ro ai. Ase kembali boi kin tercover biaya-biayanta untuk na porlu hubani pengadaan gereja, sonai age kin untuk renovasi. Ya. Ai ma na patoluhon. Paopatkon, ibagas na on salosei ma sertifikatta. Sertifikat gerejata na i Aralia ai ibagas bulan on. Jadi program nami PHMJ sonai age panitia, ase ibaen hanami ma sertifikat ai sebagai jaminan hubani piga-piga donatur GKPS. Mungkin dalam waktu piga-piga tahun, halani anggo hu bank lape balik nama. Jadi hubani piga-piga donatur do ai GKPS na boi mambantu hita, ai ma sebagai jaminanna. Jadi mungkin kin sicicil ma ai dalam konteks per bulan. Ase boi homani tercover biaya-biayanta ai. Nah, jadi termasuk do homa mungkin anggo dong masukan nasiam na boi menjadi donatur, ase bere nasiam homani masukan humen hanami, ase boi homa iroi hanami PHMJ sonai age panitia untuk mendapat dana hita. Ai do ase, ase hita minggu na ro sibaen do sidang jemaat. Porlu hanami masukan, masukan hubani nasiam. Sondia caranta, atik dong dope na lebih baik na irencanaon hanami ai handor nasiam jemaat, ase boi homa ilaksanahon hanami, ase boi haganupan rencananta, programta berjalan dengan sempurna. Ai ma ase ulang hita lang ro minggu na ro tanggal 24, mulak marminggu langsung do hita sidang jemaat. Mardomu hujai, hanami PHMJ sonai hubani panitia mangindo maaf ma hubani nasiam na domma ibere nasiam pinjaman hubani panitia na tahap pertama. Kemungkinan mundur piga-piga waktu melalui nangkin acara-acara na sirencanahon ai. Tercover kin ai, terlaksana kin ai, boi ma icicil Ikembalihon, ipaulak panitia pengadaan sonai goma PMJ hubani dana-dana na ipake han jemaat. Misalna ai sabar ma lobei nasiam, halani waktu ai hita janji akan dilunasi pinjaman ai salosei holi acara hari ulang tahun tanggal 10 Juli sekaligus pencarian dana. Songon na ibotoh hita ganupan bahwa acaranta, planningta ai ma songon na itingtingkon waktu acara hari H ai oleh bendahara panitia 1,7 M. Ai ma rencananta pada waktu ai na siharapkon daot hita. Tetapi kenyataanna hita do ganup mambotoh ai, lang das ansa ai. Anggo das do hinan ansa ai, berarti langsung do ipaulak panitia sonai goma majelis PMJ pinjaman-pinjaman na hubaen nasiam. Misalna ai hanami mohon maaf agak mundur pengembaliannya ai, tetapi dengan berbagai cara do hanami mangusahahon ai ase boi ai mulak secepatna. Ai ma ra mungkin na boi tambahon nami bani PMJ bagas siang ni ari on, ase saling marsiurupan hita bagas horjanta on. Sada uhurta, ase ganup parjalan ibagas malas ni uhur. Ai ma ra tambahan bannami. Ya. PMJ, terima kasih ma, Tuhan ma na masu-masu hita haganupan. Mandoding ma hita. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 352 ayat 1 pakon ayat 2. Porsaya bani gogohni pakon kuasani, ai iparorot do tong goluhku, das bai parujunganni. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Duruskon Ham ma tongon Tuhan damei na humbamu hu tongah-tongah nami huriamu na dong i GKPS Harapan Indah on. Na ibagas siholan ni uhur laho manangar hatamu, na iarapkon hanami gabe semangat na bayu ibagas pargoluhan nami, janah lambin tambah ma homa malas ni uhur nami bani na manangar hatamu na madear in. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hubamu. Amen. Ya, dear, horas ma hita ganupan. Bapa inang hita ganupan, hata ni Tuhan bani panorang on ibuat humbani Evangelium Lukas bindu 19, ipukah ma i bani ayat 1 das hubani ayat na pa-10-kon. Iboan nasiam do Bibel, bawa Bibel ya, atau Alkitab, ataupun pakai handphone nggak apa-apa. Buka hita Lukas 19 ayat 1 das hubani ayat 10. Dear Bapa Inang, saya mengajak Bapa Inang haganupan pakon na maposo, ketika saya membacakan ini, boi nasiam membaca homa bani Bibel nasiam, dan coba kita bayangkan kira-kira situasi yang terjadi pada saat peristiwa ini seperti apa. Oke, hubasa hubanta haganupan. Si Sakeus. Masuk ma Jesus hu Jeriko, lanjar montas ma ia hunjai. Jadi adong ma ijai sada halak kopala ni sijalo sohei, na margoran si Sakeus, na bayak do ia. Ipindo uhurni do sihol mangidah rupa ni Jesus, tapi seng tarbahensi halani halak na mabuei ai, ai parbadan na pondok do ia. Gabe marlintun ma ia dompak lobei, ipanangkih ma sada hayu anak, ase taridahsi ia, ai hunjai do dalan sibontasonni. Dob das Jesus bani ianan ai, mangkawah ma ia hu atas, anjaha nini ma hubani: Ale Sakeus, podas ma susur, ai maningon tondok do ahu i rumahmu sadari on. Jadi podas ma ia susur, anjaha ijalo ma ia ibagas malas ni uhur. Jadi mangidah ai marungut-ungut ma sidea haganup, nini ma: Tondok do ia hape bani sada halak pardosa. Jongjong ma si Sakeus, ihatahon ma bani Tuhan in: Eak Tuhan, satongah humbani artangku hubere ma bani halak na masombuh, anjaha anggo adong na hutipu, ompat lompit ma ai hupaulak. Jadi ihatahon Jesus ma hubani: Jumpahan haluahon do rumah on sadari on, ai anak ni si Abraham do homa ia. Ai na roh do Anak ni jolma in mangindahi anjaha paluahkon na magou. Amen. Sonari salam banta ganupan. Domma dong piga-piga na mananda ise ahu? Hupatanda ma otik tene. Ahu on paduahalihon ma marambilan ijon. Jadi SK-ku dob hu salosei S2 bani Desember ai, jadi pendeta seksi na maposo, Distrik 7. Jadi marianan hanami, rumah hanami Pamulang. Anggo dompak jon lang huboto arah ja Pamulang, Pak Wabeng, sana ya. Jadi niombah dua, janah sinrumah boru Purba Pakpak. Dear Bapa Inang hita haganupan, ketika waktu sekolah minggu, ketika ataupun dalam setiap kehidupan nasiam sampai panorang on, ketika khotbah tentang Sakeus, apa yang terlintas dalam pikiran nasiam? Apa sih yang khas dari khotbah tentang Sakeus ini? Berbadan pendek. Ahu se? Anjawan. Oke. Ai dasa? Banyak duit. Oke. Ai tangkas do itu suratkon ai. Ahu se? Hari. Oh? Oh, palingnya tuh, jadi mengingat masa-masa sekolah minggu jadinya ya. Ada lagunya kan, Sakeus, orang pendek. Orangnya yang kecil. Kita naikkan levelnya hari ini. Kan begitu. Bapa Inang, Sakeus ini adalah orang Yahudi juga. Ihatahon ijai anak ni Abraham. Berarti dia masih keturunan dari orang Israel. Tapi permasalahannya, kalau kita lihat profilnya, ini kepala pemungut cukai. Anggo sonari kepala pemungut cukai di Indonesia ini, ya, di bawah, udah eselon berapa lah ini ya? Udah kepala dia. Jadi memang banyak lah uangnya. Kalau dibuat beli lontong sayur, kurasa udah satu RT ini udah bisa makan lontong kenyang, kan gitu. Nah, dan kemudian dia dibenci orang karena apa? Karena pada saat itu ini kayak jadi seorang pengkhianat. Kan waktu itu Romawi menguasai bangsa Israel, bangsa Yahudi, dan dia menjadi kepala bea cukai. Dan dia pasti pandai menjilat ini. Begitu. Karena apa? Karena kalau nggak dia pandai menjilat ataupun dia tidak mendekatkan diri dengan orang Romawi, nggak mungkin dong dia dapat posisi yang sangat prestisius, kan begitu. Sama kayak di masa-masa waktu Indonesia dijajah, adanya orang-orang Indonesia yang posisinya bagus di negara ini waktu belum merdeka, dan dia dibenci orang. Nah, pada saat itu dia, kalau dalam bahasa Indonesia menariknya Bapak Inang, dikatakan Zakheus ngomong begini, Orang apakah itu Yesus ini? Kan gitu. Pertanyaan di dalam bahasa Indonesia, orang apakah Yesus itu? Itu menunjukkan bahwasanya dia sudah dengar ini nama orang ini, tapi dia belum pernah bertegur sapa, belum, pokoknya nggak pedulilah dia sebenarnya. Tapi ketika Yesus masuk ke Jericho, semua warga, kalau sekarang ini netizen-netizen ini ya, warga jemaat itu berkumpul rame. Heboh kan begitu. Jadi bani panorang ai, Zakheus yang disebut sebagai, karena kalau waktu itu pemungut cukai itu mereka itu mengambil dan kemudian mengambil persenannya lagi. Misalnya pajaknya, pajak usaha dagangnya sekitar 2 juta, dia mengambil potongan sekitar 50% ataupun sampai 75% untuk ke dirinya. Itulah keuntungannya. Jadi orang mengatakan Zakheus ini orang yang dibenci, orang adalah pengkhianat yang gak mencintai bangsanya sendiri. Jadi bisa kita pahami kondisi sosial Zakheus pada saat itu adalah gak nyaman pasti, kan begitu. Orang rame-rame datang. Ini Yesus kan orang Yahudi juga, kan begitu, orang Israel juga. Datang berkumpul rame-rame. Kalau misalnya dia datang, pasti orang pada benci kan gitu, atau enggak disikukan aja, kecilnya badannya kan gitu kan. Tapi kalau kita tahu kepala pemungut cukai pasti dia punya pengawal kan gitu kan. Tapi dia datang ke tempat itu, ada rasa penasaran dan kemudian dia memanjat pohon. Yang kubayangkan udah pendek, manjat pohon lagi. Udah itu bajunya orang Yahudi kan baju terusan ya. Baju terusan, nah, gak terbayangkan saya manjat pohon dia gimana gitu kan. Nggak dijelaskan juga pohonnya seperti apa. Tapi ini menunjukkan bahwasanya ada rasa penasaran, walaupun dia sebenarnya nggak terlalu tahu tentang Yesus ini, tapi dia dengar ini orang kok viral banget ini orang, kan begitu bahasanya sekarang. Dan kemudian Bapak Inang, Zakheus ini kan orang yang sukses, banyak hartanya, dan kemudian dia pasti pintar dan gesit. Jadi porini lang itandai ni pe Jesus, nggak ada ruginya sama dia. Kalau secara personality, kan begitu. Banyak juga orang-orang di dalam lingkungan kita kan, dia orang kaya, orang kaya, dan kemudian ngasih-ngasih ke gereja, tap, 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 tapi nggak pernah gereja. Pokoknya aku udah ngasih ke gereja. Gitu kan. Tapi dia nggak menghidupi Tuhannya. Nah, pada hari ini kita belajar tentang Zakheus dengan segala posisi yang berharga itu, dia penasaran dan akhirnya yang menarik dari pertemuan dia dengan Yesus, buat saya udah apa yang unik? Kenapa Zakheus ketika Yesus ngomong sama dia, dia lagi di atas pohon nih, bayangin aja di atas pohon, terus Yesus naik lihat Zakheus, "Zakheus, turun." Anggo nasiam gabe Zakheus ai, aha ma, apa yang kita lakukan? Orang aku nggak kenal, baru orang-orang di sana kan ngeliat, "Ih, itu kan si panjalo sohe itu, kenapa manjat pohon pula yang gilanya itu," gitu kan. Mungkin jadi itu pemikiran orang kan, masa kepala bea cukai yang manjat-manjat pohon kan gitu. Nah, yang menarik adalah ketika Yesus ngomong ke dia dan akhirnya dia turun dari pohon itu dan mau menjamu Yesus ke rumah, apa yang membuat dia semenarik itu? Bisa aja dia menghindar kan, "Enggak, enggak Yesus, aku cuma lagi cari layangan," misalnya gitu kan. Ataupun dia nggak mau menerima Yesus, karena dia pasti tahu kalau Yesus datang ke rumahnya, orang-orang yang rame ini akan datang ke rumahnya, orang-orang tahu rumahnya, bahkan mungkin menjarah rumahnya, kan gitu pemikirannya, karena dia dibenci orang. Ada hal yang menarik yang membuat dia langsung turun pada saat itu. Ketika apa? Ketika Yesus memanggil namanya, "Zakheus, turunlah, aku ingin singgah di rumahmu." Bapak Inang, Zakheus udah punya posisi bagus, dibenci orang, tapi kemudian orang yang paling terkenal ini, Yesus ini dengan segala mukjizatnya, ngomong, menyebut nama dia yang nggak pernah ketemu, gitu ya. Saya pun pasti misalnya ketemu dengan orang, nggak pernah ketemu sama dia terus dipanggil, "Ih, Pendeta Rim," gitu kan. Jadi pasti ada rasa malas uhur kan, "Ih, itandai au hape," gitu kan. Zakheus juga begitu, Bapak Inang. Jadi ketika dia di atas pohon lagi nonton gitu, nengok kan, "Aduh, ke sini pula, ke sini pula," gitu kan. Terus Yesus ngomong, "Zakheus, turun." "Ih, tahu dia nama aku, bah," gitu kan. Tapi kalau turun aku ini, ih, ngeri-ngeri sedap juga ini gitu kan. Kujamu ke rumahku nanti, repot juga permasalahannya. Tapi pada saat Yesus memanggil namanya, dia turun dan kemudian Yesus mengatakan, "Aku ingin singgah ke rumahmu." Mereka datang ke rumahnya Zakheus, walaupun ada apa netizen dengan hate speech-nya, "Eh, aduh, pardosa do, masih malah tunduk ke rumah ni. Ih, gimana sih, ngapain Tuhan Yesus datang ke rumah Zakheus? Eh, apa gak ini penting itu? Ngapain dia datang ke rumah orang berdosa segala macam?" Pasti itu omongan itu Zakheus pasti dengar kan begitu. Dia udah tahu itu. Tapi Bapak Inang, ternyata kalau kita melihat ya bahwasanya Zakheus dengan segala omongan-omongan orang itu, menyebutnya orang berdosa, orang yang tidak tahu diri, dan kemudian Zakheus menerima Yesus ke rumahnya. Apa yang terjadi? Di dalam teks kita, Bapak Inang, ketika Yesus datang ke rumahnya, ini belum ngapa-ngapain ini. Ada yang berubah di dalam diri Sakeus. Apa itu? Mengembalikan itu setengah hartanya, setengah hartanya. Setengah hartanya, dan kemudian kalau ada yang kutipu katanya ya, dalam bahasa Simalungun, berapa kali dibalikkan? Empat kali. Wah, ini kan memang entah yang baru kebentuk yang pala Sakeus ini, kan gitu pemikiran orang. Tapi yang menariknya, secara teologis saya mau mengatakan begini, Yesus datang aja ke rumah Sakeus, mengubah Sakeus menjadi pribadi yang lebih baik. Amin. Cuma datang, Bapak Inang. Kalau kita kan di gereja GKPS ini udah sampai berbusa pun pendeta yang berkhotbah, mau mubah, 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 apa, mambaen na madear pe lang tarbaen homa. Janji iman pun ditunda-tunda. Wah, ke situ arahnya. Ya, nggak apa-apa lah. Karena waktu pertama kali saya khotbah di sini, informasi pertama yang saya dapatkan sudah cair 1,25 M untuk menebus ruko itu. Nggak apa-apa. Jadi walaupun di dalam minggu pesta nasiam na minggu na salpu, menurut saya itu adalah bentuk dari sukacita. Jadi kalau jemaat bersukacita, itu dulu yang pertama, bahwasanya adong hasadaon. Jadi bani nasiam na beribadah online, ya, kalau alasannya karena malas, bertobat nasiam ya, karena waktu di hotel rame-ramenya nasiam datang kulihat kan gitu. Kecuali karena ada permasalahan. Karena ini penting sekali, Bapak Inang, bahasanya kerinduan untuk memberikan diri kepada gereja, kerinduan untuk memberikan segala sesuatu kepada gereja itu nggak harus dong kita patik-patik, harus ditegur pendetanya, harus ditegur PMJ-nya, enggak. Yesus datang ke rumah Sakeus, hanya datang. Belum ada ngobrol apa-apa. Dia sudah memberikan setengah dari dirinya. Dan kemudian kata-kata Yesus itu memberikan sebuah kesimpulan bahwasanya pertanyaan menarik, Pak Pendeta, ketika Yesus datang ke rumah Sakeus, apakah dia sudah berhenti menjadi pemungut cukai? Kan begitu ya? Apakah dia masih memungut paksa pajak dari orang-orang Israel itu? Kalau di ayat 10 dikatakan bahwasanya aku datang untuk mencari dan menyelamatkan. Sakeus menjadi pemungut cukai yang menurut saya pemungut cukai yang baik, kan begitu. Tidak lagi mengambil pajak, tidak lagi menindas, tapi dia bertugas dengan segala tanggung jawabnya di sana. Bapak Inang hita haganupan, sukacita Sakeus ya seperti hal apa ya, sanggah marpesta marmalas ni uhur. Ya, saya lihat waktu di video itu kan. Request doding, aha doding ni, ya kan? Atap na torsok ya, atap na sura tano, ya kan? Nyanyilah Bang Jani sama Bang Agus Juvenli gitu kan. Wah, cair, kan gitu ya. Cair, baru nyanyi Porus. Wah, halani malas ni uhur na manangar, ya saya dengar nyanyinya ya bukannya kayak Celine Dion atau apa gitu kan, tapi karena i Porus yang nyanyi, cair tong, kan ai do. Nah, itu adalah bentuk bahwasanya ketika orang bersukacita, ada sesuatu yang berubah di dalam dirinya, bahkan dia memberikan lebih dari dirinya. Catatan pentingnya, Pak Pendeta, bagaimana saya bisa mempertahankan diri saya untuk tetap bersukacita? Kan ai do homa. Kan gitu ya. Karena pun kita bergereja ini kan mut-mutan kan. Ah, udahlah, minggu lalu udah capek manortori gitu kan. Udah puas, udah hebat kali pokoknya. Mungkin na diingat nasiam fragmennya ya. Mana Pak RT? Kalau fragmennya aja nasiam ingat, wah berarti harus perlu pertobatan lagi. Ambilannya apa? Ya, gawat kita ini. Telepon Pak Ephorus ya, Pak Ephorus. Jemaat Harapan Indah lupa khotbahnya, gitu lah bilang. Jadi kan kalau khotbahnya minggu lalu kan tentang memberitakan dan mengajarkan, kan gitu. Kalau orang yang mau memberitakan, harus tahu dulu apa yang mau diberitakan. Saya kasih contoh, ada dua berita ini. Berita pertama, minggu lalu saya khotbah di Graha Raya. Jadi nini, anggo nini kan berarti inna tu nina kan gitu. Jadi kalau orang yang hidup di Graha Raya nggak bisa lagi dikubur di kampung halamannya. Itu berita pertama. Berita kedua, ketika kami Sinode Bolon, Ephorus menyampaikan informasi bahwasanya peribadatan di GKPS selama 2 tahun ini, 42% ibadah minggu, 27% partonggoan. Berita pertama adalah hoax, karena nini. Dan saya mengatakan orang yang hidup di Graha Raya nggak bisa dikubur di kampung halamannya. Ya iya, karena masih hidup. Ya, kalau dia mati bisa jadi kubur di mana pun kan gitu. Berita kedua valid karena yang menyampaikan pimpinan sinode dan itu hasil rapat. Nah, jadi menjadi pemberita dan juga mengajarkan hata ni Tuhan harus tahu dulu. Tahu dulu tentang firman itu, baru kita memproyeksikan diri dengan firman itu dan kemudian kita berupaya untuk memberitakan dan mengajarkan. Prinsip dasarnya begini, semua orang tahu hemat pangkal? Apakah semua orang kaya? Ya, Sehemat-hematnya pun makan Promag pun nasiam setiap hari 1 bulan nggak kaya nasiam gitu. Nggak kaya. Tapi Sakeus sudah kaya dia, jadi nggak ada makan Promag, ini makan-makan Jagal terus kawan ini gitu kan. Nah, bahkan kalau kita pikir-pikir, dengan segala perubahan yang diterima oleh Sakeus itu, Bapak Inang, sampai nggak firman itu kepada Jemaat Harapan Indah pada saat ini? Ketika firman Tuhan sampai ke telinga nasiam, nasiam dengarkan. Ya. Apakah ada yang berubah? Atau justru hanya masuk kiri, keluar kiri? Betul. Nggak lewat. Kalau lewat tadi masih ada sisa di tengah gitu kan. Ini masuk kiri, keluar lagi dari kiri. Nggak sanggup dia nerima. Nggak sanggup aku, Tuhan, gitu kan. Betul. Nah, itu adalah apa? Menurut saya evaluasi yang terus-menerus di dalam diri kita itu, itulah yang paling dirindukan oleh Tuhan. Jadi kalau topik mingguan kita hari ini kan Yesus mencari dan juga menyelamatkan yang terhilang. Ya, jangan berusaha hilang dulu kan. Ah, hilang ma lobei humbani gereja na sitori-tori PHMJ ai gitu kan. Ya, mago hujin gitu kan. Kalau misalnya anak muda sekarang kan banyak istilah-istilah ghosting ya. Ya, ghosting, udah dikasih Tuhan dia apa, kebaikan, berkat Tuhan, eh dianya malah hilang. Berdoa pun nggak pernah lagi sama Tuhan. Berdoanya, "Tuhan, Kau tahu yang kumau." Ataupun, "Tuhan, kayak kemarin ya doaku," gitu kan. Nah, ini kan perlu ada sebuah apa ya, sebuah evaluasi terus di dalam diri kita, Bapak Inang. Jadi hari ini kita belajar tentang Sakeus tadi. Jadi saya tadi katakan udah menaikkan level ya. Jadi besok-besok anggo mersapa pasal Sakeus bukan bicara tentang badan pendek lagi. Ya Bapak Inang ya, mau pendek dia, mau entah gemuk lah dia, entah apa, obesitas dia dan sebagainya, entah manjat pohon lah dia atau ngapain dia di pohon sana, nggak tahu. Tapi yang jelas kita memahami ada sebuah perubahan yang luar biasa dalam diri Sakeus. Ya. Kalau berbicara tentang upayanya untuk manjat pohon itu, ya memang karena mau manjat pohon aja, dia pengen lihat aja, udah. Kayak nonton pasar malam, ada yang rame-rame ikut nonton gitu kan. Tapi perubahan di dalam diri Sakeus itu, itulah nilai teologis yang menurut saya yang bisa diambil oleh Jemaat Harapan Indah. Bahwasanya hanya dengan datang saja Tuhan bisa mengubahkan Sakeus. Kita semua ini yang sudah merasakan berkat Tuhan, yang sudah merasakan banyak sekali pengalaman iman bahwasanya Tuhan berkarya di dalam hidup nasiam, pribadi lepas pribadi, tentang penantian anak ataupun tentang hal-hal pergumulan lain itu, menurut saya itu menjadi bukti bahwasanya Tuhan berada di samping nasiam, memperhatikan kehidupan nasiam dengan segala sesuatunya, dan hari ini roh nasiam hu gereja on karena rindu mendengarkan firman Tuhan. Amin. Jadi ai ma nini uhurku, Bapak Inang hita haganupan. Jadi sekali lagi Yesus mengajarkan kepada kita, Dia hadir di dunia ini adalah untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Dan jangan kita sengaja menghilangkan diri dari Tuhan, bahwasanya kita yang butuh Tuhan, bukan Tuhan yang butuh kita. Ya. Sekali lagi, semua hal yang terjadi di dunia ini, skenario kelahiran Yesus sampai dengan kematiannya, semuanya itu adalah inisiatif Tuhan, bukan karena permintaan manusia. Semua itu karena kebaikan Tuhan. Mardosa i hami jon sadari on, atap pe antigan nasiam mardosa, dosa kecil, dosa besar, sama saja di hadapan Tuhan. Tapi Tuhan berusaha untuk merangkul ham, menjangkau ham, supaya ham tidak terhilang. Ya. Dan itu adalah betapa baiknya Tuhan kepada kita. Sonaha ma tongon, bujur tuh do Tuhan in hubanta, dan kadang karena kebaikan Tuhan itu yang buat jemaat itu manja kan gitu. Ah, baik kok Tuhan kami. Gak apa-apa lah bolos hari ini ke gereja. Gitu kan. Lang. Ya, dari hari ini Bapak Inang, sihol hapadaskon hubani hita haganupan, bahasani age pe Jesus roh hubanta na laho manorihi, sonai homa ge paluahkon hita, tapi kalau kita nggak mau memberi diri, kita nggak akan bisa paluah humbani hukuman dosa ai. Jadi memang harus memberikan diri kita, membuka diri kita, memberikan ruang yang terbaik dalam diri kita supaya Tuhan mengubahkan diri kita. Amin. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih Bamu Tuhan, bani na tului Ham bani panorang siang ni ari on hu huriaMu, GKPS Harapan Indah. Bapa kami di surga, kami tahu bahwasanya ada banyak sekali hal-hal yang sudah terjadi di dalam kehidupan kami selama seminggu ini. Entah itu pergumulan, entah itu berkat, entah itu kekhawatiran, entah itu keraguan, ataupun itu entah tentang harapan yang belum tercapai. Ibotoh hanami Tuhan, na ibotoh Ham do haganupan in. Janah Ham do homa na mambotoh panorang na paling tepat. Engkaulah yang paling tahu waktu yang paling tepat untuk kami bisa memahami, untuk kami bisa mengerti, bagaimana rancangan terbaik Tuhan di dalam kehidupan kami. Tapi Tuhan, ibotoh hanami do bahasa galek do hanami. Ibotoh Ham do homa bahasa urah do hanami taruyun, urah do hanami tergoda hubani faktor-faktor i luar diri nami, na mambahen hanami semakin jauh, semakin jauh, semakin jauh, dan semakin terhilang. Tapi bani panorang sadari on Tuhan, bani na ijalo hanami hata-Mu, bahasa bani harorohan-Mu tondok hu rumah ni Sakeus, paubahkon dirini menjadi pribadi yang lebih baik, janah ipaluah Ham do homa ia humbani hamagouanni. Ai ma homa na ijalo hanami riap pakon kuria-Mu na adong i GKPS Harapan Indah on Tuhan. Porini aha pe na domma masa i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea keluarga lepas keluarga, tapi totap ma Ham pataridahkon bahasa anggo lang halani hinalayak ni uhur-Mu, anggo lang halani habujuran ni uhur-Mu, tontu lang talup hanami mandalani goluh nami das bani panorang sadari on. Bapa nami na i surga, on ma tongon Tuhan tonggo nami hu Bamu, janah tarima kasih. Pargogohi Ham hanami marhiteihon ni Tonduy Napansing na domma marianan tongon i tongah-tongah nami, ibagas diri nami. Janah in ma tongon na pasingat-singatkon hanami, ase boi mangkorjahon na madear na romban hubani harosuh-Mu, janah haganupan ai hubani hamuliaon-Mu do, hubani hamuliaon ni goran-Mu. Bapa nami na i surga, bani panorang on martonggo hanami, secara khusus homa bani sintua nami Bapa Ferry N. Sinaga, na lagi iopname i rumah sakit. Ham ma na manjamah ringring angkulani, pamalum Ham ia marhiteihon ni tindakan medis, marhiteihon ni sipanganon pakon siinumon, sonai ma age tambar na ipanganni Tuhan, ase lambin pulih ma ia humbani parsahitni, janah boi lambin jorgitni, boi homa ia kaluar hun rumah sakit, janah mangkorjahon haganupan horja tanganni, janah boi riap pakon hanami mamuji pakon pasangapkon Ham ibagas ibadah-ibadah nami. Bapa nami na i surga, martonggo do homa hanami bani haganupan rencana ni huria-Mu na adong i GKPS Harapan Indah on Tuhan. Harapan ni sidea. Porsaya hanami Ham ma na totap na mangkasomani sidea, aha pe na sihol ibahen sidea holi Tuhan na laho manggoki haganupan kebutuhan biaya bani na sihol sidea memiliki rumah ibadah sendiri, na mamberehkon rumah ibadah yang terbaik untuk Tuhan. Porsaya hanami Bapa, anggo na hubani Ham do haganupan in ujuanni, tontu Ham pe manggomgom gomos haganupan panitia pengadaan, sonai ma age PHMJ, sonai ma age kuria-Mu na marsitonggoon homa manonggohon ase boi mardalan ibagas na dear, janah targoki ma homa haganupan kebutuhan dana ai. On ma hanami Tuhan, tarima kasih Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Dear Bapa Inang hita haganupan, sadari on sihol ipatupa hita galanganta, janah paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Sonari patupa hita galanganta. Kekuatanku. Kuria ni Tuhan, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhurMu ampa dear layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh, janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hubannami. Ijon igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Lambin ipasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami pakon sinadongan nami, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amin. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan, mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bahen hurang ni panordohku, anju Ham ma ahu. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, harohan ni pasu-pasu. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ipatalar Ham do holongMu na banggal in marhitei Jesus Kristus AnakMu in. Tonduy Napansing ma paliharhon uhur nami, ase torang ididah hanami sinondang na hun Bamu. Hasomani, janah pargogohi Ham ma hanami haganup parguru ni kuriaMu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur, mangkagoluhkon janah mangambilankon hataMu. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggo nami, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kuria ni Tuhan, laho ma nasiam. Janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasomanni. Kuria na hinolongan ni Tuhan, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Shalom, selamat hari Minggu banta ganupan. Ya, shalom banta ganupan. Ya, anggo hita minggu na lewat ulang tahun, jadi sadari on sadari on ulang tahun GKPS Cempaka Putih. Jadi hu Cempaka Putih do parhangerta sadari on. Do sedang roh ia marminggu hu gerejanta, ulang sungkun hita, janah parhangerta. Jadi hu gereja Cempaka Putih do ia mewakili hita Jemaat Harapan Indah. Puji Tuhan, malas uhur, dalam dia kebaktianta. Terima kasih banggal toko nami bai ham Pendeta dari Bayak. Tuhan masu-masu baen ham, keluarga, kesehatan, sonai homa ni pekerjaan ni ham, hu na laho ro, Tuhan kasih mana Tuhan. Yang benar siam na ganup na martugas, si agenda, si bandoding, musik, kantoria, panggalang tingting. Terima kasih bani nasiam, Tuhan masu-masu siam. Sonai homa hita ganupan na hadir parminggu sadari on. Jadi pelaku firman ma hita, ipasu-pasu Tuhan ma haganupan kehidupanta, pekerjaanta, keluarganta, niombahta. Ulang hita lupa ro marminggu, minggu na ro, sekaligus do hita marsidang jemaat. Alani ai, mulak ma hita ibagas dame. Ase nasiam na martugas, lupa nasiam, ase salami hanami nasiam.